Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík Februari 2021, añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé túra bohút polosir mazé bec kom óde híanoré añára parsenalor mazé liyai. Polosir mazé bec kom óde demakot, buddí alit, bafa sintat, fikir gorat, ei sób cis inor mazé bec kom óde híanot añára híanoré ki gorí, parsenal, mani hásot liyai mamala híanoré. Hon cissan so, ehón añáráttu oinno oinno duniyar zin mamala asé, ín beggún félai bade ehón ekkán mamala soler, yían ki Rohingyaye Aung San Suu Kyi re kessúye support gorér, yáni NLD re support gorér, mani Aung San Suu Kyi re support gorónir. Aung San Suu Kyi re kessúye support gorér. Ol tinnúa dahár. Tar mani eén no, dahár dehi Mog no, Mogor zagat Mog asé, añár koumeri. Buzabuzit bec kom ódde. Óito te ekka bec buzér, añára ekkana hom buzír, ya añára ekka bec buzír, tóile te ekka hom buzér. Te héndilla óddiya. Mogor hían óilde insáf. Tóile te buzédde añára hom buzír, añára ótfaidde ki te hom buzér, ze tinol tulé te hom buzér. Ei cis ín loi bec kom óiyoré, añára cis íbaré hoçé loi zaigói. Túra túra añáráttu, túra túra guccá aiyé. Íte ki eén goilló eén hoiyé. Túra túra, túra túra beggúnottú. Hín parsenal zagói mamala. Hotábattára ar dóilla ói zagói, ezzone gír ezzone manonto somanonto noó de, étalla hotábattára ar dóilla ói zagói. Ar ítar loi matbul no táke, tar loi hórkot no táke. Te étalla ze manúicottí guccá ekkán cis asé, híbattú idea nái, policy nái, demak nái, demak nái. Guccá ekkán cis asé, há, guccá asé. Guccá yíanoré zodi policy hoódde, dase hodún duniyar riti ribaj mozin cis íbaré zodi gúraiyóre tuñí naddiyai faró dóile, policy goríyoré, demak goríyoré zodi tuáñr guccáre demakor bútore háçaiyóre zodi sorkai aní faró dóile, tóile tuáñttu dase tuáñlla aiccé de policy. Zodi policy parsenalot zaiyóre attack óiye en hoódde óile, tuáñlla no aiyé tutule cis íba. Policy siyasot zodi se zaiyóre hásot mazé attack óiye goi, tóile tuáñlla no aiyé, tuñí uçó filottí. More antasor mazé tuñí neelo filottí. Bongure tuáñtte guccá aiyé, maincóre ki hoibá, hoda cúkkuriya asé dóile toratori. Guccá aiyé de, te tuñí WhatsApp ot dá haçi diyóre honíkka zikir goró goi. Cúkkuriya óiye mani mootor alamot. Manúic de beggín mora foribó. Tóile tuñí neelo, koumor dorbarottí, kiyá tuáñtte guccá aiyér gono gono. Ziyánore tuñí buzáiyoré hoói no zanor. Ar tuáñttu ziyán demak asé, yíanoré buzáiyoré, buzíyoré estemal gorí no zanor. Yían. Aijja ar ekkán cis, Bormar bútore fúñc foriyoré bóle kuruil báñge en hoódde, yían Allar mazé de asé, koumoré demak diyé hísabe demake, koume demakottí hotá ín nela diyé. 2017, 25 Ogostor mazé kuañi kuañi, duñri duñri, rasta rasta haindé de Rohingya ókkol híba, 2012 mazé rasta rasta haindé de Rohingya híba, aijja guñça Bormar mazé Mogóttu aigiyói. Duniyai zetó age zargói, etó teknikel beci ói zargói, age zar duwa teknikele age loi zargói de. No, teknike age loi zargói de. Zetó age zargói, etó demakó teknikor age zaiyóre foóñsergói. Ehón Bormar mazé só, sim estemal gorí nofarér, hár bordarot asé de ítara ekulor gín okule, ekulor gín ekule net estemal gorí féler. Honókkan baza ónne, ar decór network bon goillé honó forok noforé, bidecór network loi manúic soli zaigói fare. Yián. Toóu ki teknikelor age manúic íba. Tóile ehón zottu cisín héndilla soler hísafe militeri sorkar zibá asé, ibáye yó ki gorédde, teknik híinoré keéngorí dóra za, hítara yó cisí baré gorér. Teknik híbaré keéngorí óre oul gorí diya za. Rastattú, rastat uiththé de manúic híinoré ziín farot gorí féla za, ezzon loi ezzon Briticor buddí eriya. Keéngorí síra gora za, cisí baré ítara estemal gorér. Accá, enotor mazé 20-23 házar foijjonto dhahait eri diyé. Dhahait híine aró 20-23 házar dhahait decór bútore banaiyé. Ar militeri fóut façor mazé gúnza de manúic ziín asé, iínoré dabai mare. 1 góntalla, 2 góntalla, 5 góntalla dabai mare. Dóri motor dabai mari de. Híte dabai íbar zoriya, dabai íbaye ítar demagoré ki gorí féle? Céc gorí féle. Toi dabai híbar zoriya, zetókkon taásil táke, hétokkon manúic íbaye ki goré hoói nofaré, ziyán dahái de, yíane goré de, híte fiçóttu ziyán niki ekkán ítar memori asé, yían los, yían fúrai giyói. Dabai híbaye íba eén dahótte, yíantu edde, yíantu maredde. Dabai íba. Yíantu uggúa maribó, goddana loiyóre yíantu uggúa maribó. Tóile fua burá ariya, thiañ yó de, ham goríbolla. Iín gorgói. Rengun mazé aziya Mendele cóorot, Pasabala, giya hoódde híanote iya. Toi uggúa fua dóra foijjé, ekulti edde ekulti, hóde añáre indicín maijjé militeri. Thiañ hodún diyé, hóde 5 lak. Ki hoiyé de, hóde eçe oindora degói zaiyóre. Dairek oindora degói. Militeri zimma asé, en hoiyé. Zendilla teknikor zobana, héndilla demak teknikor age. Tóile fua híbaye zai, 1 gónta fán dabai di mari de, dabai taásil zeton táke, eton fán íte kessú nodeké. Uite ziyán hoó, yían goittú bolla toiyar ói zagói dibo. Dóra diyé hodé iín loi oindora degói. Héçe bout kiyóre dóri féler, bout kiyóre mari féler. Kiyá, militeri ye hoiyé hoilé noóibo. Esbat, héndilla esbat loiyóre ham noó. Hondilla esbat, 150 thiyar dóre, zibá uggúa 50 thiyar dóre, 200 thiyar dóre, dase kemor mazé loiyóre hodún, ite loiyé, uite loiyé, en hoódde loiyé de yían ói. Lekin telo olode hían dokument nobonodde, hísab nobonodde. Te loiyé de héndilla fothó nái, abas nái, giya nái, híin nobonodde. Maincé guzoredde yían borabor ói, maincé thiañ diyé de yían borabor ói. Uán nobonodde. Eçé yó militeri diyé de yían sobut ói. Militeri di feçáiye de yían ói. Lekin uán nobonodde honnán militeri dibar cót hunikiye fothó mari nofaré. Militeri hoiyé de yían hunikiyóre rekod nái, bidiyo nái. Tóile militeri maijjé en hoi ze honíkiye goba militeri dabai mariyóre añára di feçáiye de thiañ 5 lak thiañ diyé en hoilé ze honíkiye hoilé hotá en biccác luwa zaibo né? Héndilla ódde mamala uá. Yían kiyé luwa nozaibo. Mogor háleke militeri goijjé de yían ói. Cisi bare. Tóile fúñsfori kuril báñgi hoódde añáráre 25 Ogosot 2012 Allar mazé Rohingya koumoré sárat foóñsai félaiyé, zeddúr foijjonto foóñsaibar asé. Baki gínoré Allar mazé hefazot gorúk, amin. Lekin ehón cúru óiye de, ítara de bana Arkanor mazé Rohingya accíl de híin, Rengunor mazé Rohingya accíl de híin, híinoré gorí faijjé de. Lekin añárar decót kuna kunar mazé fool kun nelai de fán nelai di, tarár gínoré tará hoóñra badde Allaye sailé endilla fare báiya. Subhanallah, Allar mazé héndilla takot asé de. Goror kuñre girósoré hoóñra bai fare de, héndilla takot Allattú asé de. Yián ehsas gorón sa de ki añára kamiyab ne nakamiyab, añára beci kamiyab mazé así. Ziyánot mazé niki añáralla faida ódde, tarár fuainde tarár opozit. Tarár koumoré tará dóriyoré mare raijja. Tarár koume tarár gór zalai de raijja. Kiyólla? Kuranor ayat asé, tui zendilla goribi, héndilla fotthon hábi. Zendilla nuksan báfibi, héndilla nuksan hábi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.